Ko kayo gusto. Hitams. Hitams. Paksiwon na to na or adobohon. Hitams. Ato prepare na guys, kaya ato paniud to guys. Gutom na guys, giwa patay pamahaw guys. Nago tay sudan. Pero kanin lami ni guys, isda ba. Kuha kayo guys, so tara let's go. Ato na ko na ng isda guys. Dagko kayo guys. Ato sa kuhaan ni og himbis guys. So karon guys, ang atong luto guys, tilapia. Naluto na gyud guys, no. Sige may. Mukbangers, kay wa pa tay paniud pamahaw, paniud to pa ni. Atong pamahaw gipaniud to na guys. Pwede na guys. Lamay kaya. Atong hitan be.